but there's no alibi, 'cause I've drawn regret from the truth of 1,000 lies, so let mercy come. สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาไปพบกับรถคันหนึ่งซึ่งได้ฉายาว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ค่ะบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างแล้วโดยเฉพาะหนุ่มๆที่มีความสนใจในเรื่องนี้แต่สำหรับอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จักนะคะเดี๋ยววันนี้อ้อนจะพาไปรู้จักกันและคุณอาจจะนำไปตัดสินใจในการซื้อรถครั้งต่อไปของคุณค่ะจะเป็นรถอะไรนั้นเดี๋ยวตามอ้อนไปดูกันเลยค่ะCome on. Shoulda had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shoulda got low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. Turned around and gave that big booty a slap. She hit the floor. Next thing you know, shoulda got low. I ain't never seen nothing that'll make me go this crazy. I'm like spinning my dough. Had $1 million vibe in the body to go. Them birthday cakes they stole the show. อันครับสายที่น้องอ้อได้บอกไว้ต้นรายการนะครับว่าวันนี้เราจะพาไปดูรถคันหนึ่งซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถที่สามารถทำให้ผู้ชายหลายๆคนนะครับรวมทั้งผมด้วยเนี่ยสามารถน้ำลายไหลเลยทีเดียวนะครับซึ่งรถที่สามารถทำให้ผู้ชายหลายๆคนนะฮะถึงกับน้ำลายไหลได้ก็คงจะหนีไม่พ้นรถสปอร์ตนั่นเองแล้วก็รถสปอร์ตที่ผมจะนำมาให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ดูในวันนี้นะฮะเป็นรถอะไรนั้นผมยังไม่บอกแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเราไปดูส่วนประกอบต่างๆของรถกันก่อนแล้วให้ท่านผู้ชมทุกคนทายว่ารถคันนี้คือรถอะไรยี่ห้ออะไรครับ喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番ジャンプランさうちらの出番テリヤキボーイズ in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP Many diamonds dangling Bag full of money we strangling ข้างรถสปอร์ตอย่างนี้มันก็ดูกระไรอยู่หมายว่าเราเข้าดูในรถเลยดีกว่าI see the one, could she be that lady? Hey, I feel you creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo? Maybe go to my place and just kick it like Tybo, and possibly bend you over. เราได้เข้ามาอยู่ในรถสปอร์ตอย่างนี้นะฮะเราจะไม่พูดถึงจุดเด่นคันนี้มันก็จะดูยังไงอยู่นะครับจุดเด่นของรถคันนี้มันไม่ได้อยู่ที่ความเร็วแต่อยู่ที่โครงสร้างนะครับตัวเชสซีเนี่ยฮะทำด้วยอลูมิเนียมหลายๆคนก็จะบอกว่าอลูมิเนียมมันก็ไม่แข็งนะแข็งเท่าเหล็กแต่ไม่ใช่ครับอลูมิเนียมคุณสมบัติที่ยืดหยุ่นมากกว่าเหล็กครับเมื่ออลูมิเนียมนำมาต่อกันนะฮะในรถคันนี้เขาจะต่อกันด้วยกาวทำให้อลูมิเนียมทั้งหมดเป็นตึกแผ่นเดียวกันข้อดีของมันคืออะไรครับเมื่อเวลามันเข้าโค้งนะฮะมันจะแซงเฟอร์รารี่ได้อย่างสบายๆนี่คือที่มาของคำว่าแซงผู้ฆ่ายักษ์ I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo? Maybe go to my place and just สำหรับรถที่อ้อนพาไปดูในวันนี้หวังว่าคงจะเป็นทางเลือกที่ดีให้กับคุณในการตัดสินใจซื้อรถนะคะสำหรับวันนี้อ้อนและทีมงานต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะพี่ลืมกดเฟซ Oh, looks like another club banger. They better hang on when they throw this thing on. Get a little drink on, they gon' flip for the sake on shit. You can bank on it. Pedicure, manicure,
kitty cat claws. The way she climbs up and down them poles, looking like one of them pretty cat dolls. Trying to hold my woody back through my drawers. Steps off stage, didn't think I saw her. Creeps up behind me and she's like, yeah. I'm like, I know, let's cut to the chase. No time to waste, back to my place. Bus from the club to the crib's like a mile away, or more like a palace, shall I say. And plus I got a pal if he Gallus game. In fact, he's the one singing the song that's playing. Hey, girl! Feel you creeping, I can see it from my shadow. Wanna jump up in my Lamborghini Gallardo. Baby, go to my place and just kick it like Tae Bo. And possibly bend you over. Look back and watch me smack that all on the floor. Smack that, give me some more. Smack that till you get sore. Smack that, oh. Smack that all on the floor. Smack that, give me some more. Smack that till you get sore. Smack that, oh. Eminem's rolling, D&M rolling, Boo and oh marvelous them rolling. Women just holding, big booty rolling. Soon I be all in them and throwing D. Hitting ส no วัสดี less ค่ะ than วันนี้เราจะพาไปดูรถคันหนึ่งซึ่งได้ฉายาว่าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นี่ค่ะเอ้ยลืม Jump up in my Lamborghini Gallardo. Baby, go to my place and just kick it like ซึ่ง Tae รถที่สามารถได้ผู้ชายหลายคนนะฮะน้ำลายไหลเนี่ยคือสปอร์ตเองครับส่วนรถสปอร์ตที่จะนำมาให้คนดูในวันนี้นะครับก็ Till you get so smack that.